Frer e ser an Islam, size de nou khoutba azordi, inshallah, ena kom tit Gravite bann det. Gravite bann det. Frer e ser an Islam, malerezman, akoz lignorans, toudabor, ena enn maladi grav ki finn propaze dan lavi boukou bann mizilman e boukou bann mizilmann, enn maladi ki ena enn konsekans grav lor sa bann dimoun la. Ki sa konsekans la sa? Sa bann dimoun la, si inn arive tom ladan, zot pou gagn pinision kabar, zot nafs napa pou rant dan Jannat, e Allah subhanahu wa ta'ala pou ankoler avek zot. Si ou arive tom dan sa maladi la, bann frer e ser an Islam, gete kouma so rezilta li grav. Get so rezilta kouma li grav. Sa maladi la ki li ete sa, se laneglizans dan ranbours ou det. Laneglizans dan ranbours ou det, bann frer e ser an Islam, amenn ver bann rezilta katastrofik. Ena dimoun kapav dir, "Abe, pena problem, si kouma dir mo pran enn larzan prete avek enn kikenn, oubien enn institision, e mo pena pou pey lintere lor la, be kot problem la ete?" Alor, sa dimoun la, kouma li gagn lokazion, vwala ki li pran larzan prete, e sa, li finn vinn enn maladi. Li haram, bann frer e ser an Islam, pou fer mem sa kalite det la, si dimoun la, li pa vreman dan enn nesesite pou li fer det. Si li pa vreman dan enn nesesite pou li fer det, oubien dimoun la, li fer enn det avek lintansion pou li retarde pou li ranbours sa det la. Avek lintansion pou li retarde pou li ranbours sa det la, sa osi li haram. E tousala ena bann prev. Bann prev depi dan Koran e dan Hadith pou montre lagravite de kontrakte bann det san rezon valab. Enn zour, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv enn janaza, vedir enn mayat ki pe traverse, oubien enn mayat ki bann la finn prepare, finn fini bengn li, finn parfim sa dimoun ki finn mor la, zot finn met li dan kafann, epi kan zot finn prezant sa mayat la a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, premie kestion ki Leprofet alayhi salam li ti poze e li ti ena labitid poze, eski sa dimoun ki finn mor la ena det? Hal alayhi dayn? Eski li ena det? Gete bann frer e ser an Islam, ki premie kestion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn poze, eski sa dimoun ki finn mor la li andete? Bann sahaba finn dir wi. Bann sahaba finn dir wi, ya Rasoulallah. 1 dinar oubien 2 dinar. Enn tigit, 1 dinar oubien 2 dinar. Pou montre nou, minimem la osi li grav, bizin fer atansion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam napa finn oule fer so namaz janaza. Leprofet alayhi salam finn refiz pou fer so namaz janaza zis pou kelke dinar. Apel li dolar, apel li dan ninport ki mone ki nou servi, roupi, ero, et cetera. Donk, se larzan, Leprofet pe dir 1 dinar oubien 2 dinar. Bann la dir 1 dinar oubien 2 dinar. Imazine enn dimoun mintnan, bann frer, li dwa par plizier milie de roupi. E li ti ena labitid, Leprofet alayhi salam, pou li dir dan sa sitiasion la, "Sallu ala sahibikum", fer namaz janaza zot lor zot konpagnon, mwa mo pa pou fer. Li ti refiz pou li fer. E Abu Qatada, li finn leve, radiyallahu anhu, e li finn dir, "Ya Rasoulallah, abe mwa, mo fer enn zefor pou ranbours so det, pou ranbours so det. Mo fer enn zefor pou ranbours sa dimoun la so det." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ok, pena problem." Leprofet alayhi salam finn fer so namaz janaza 2 zour apre. Vedir, Leprofet alayhi salam, li finn al kot Abu Qatada radiyallahu anhu pou li demann li, "Eski to finn ranbours sa det la?" Letan li finn rasir li ki sa dimoun la finn ranbours sa det la, Abu Qatada finn ranbours sa det la pou sa dimoun la, Abu Qatada dir li, "Wi, ya Rasoulallah." 2 zour apre, 2 zour apre, lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mintnan, sa dimoun ki finn mor la, so lapo inn rafresi." So lapo, so laser, so lekor, parski li ti pe gagn azab dan so kabar, li ti pe gagn pinision akoz sa det la. Akoz samem ki nou pe montre zot lagravite, bann frer e ser an Islam, e nou konpran sa, inshallah, azordi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir dan enn hadith otantik, lam di krwayan ki ena det, li sispandi, li akrose a so det. So lam, So rouh, li sispandi a so det, so nafs, ziska ki enn kikenn ranbours sa det la pou li, mem si sa dimoun la, li kapav, li finn gagn enn zoli lamor. Mem sa dimoun la, li finn mor pandan li fer swalat. Mem sa dimoun la, li mor pandan lemwa de Ramadan, pandan roza. Mem sa dimoun la, li mor pandan ki li pe fer tawaf Kaaba, pandan ki li dan Hajj. Mem sa dimoun la finn mor pandan ki li pe fer enn aksion ki louab dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala. Tousala napa pou marse, frer e ser an Islam, si sa dimoun la, li finn fer neglizans dan ranbours so det ziska lamor finn atrap li. E mo fer serman par Allah subhanahu wa ta'ala ki si ou ena det, mo frer e ser an Islam, e ou ena kapasite pou ranbours sa det la, e ou napa finn fer li, e ou mor, kone ki ou merit pinision dan ou kabar dapre le Profet alayhi salam, e ou napa pou gagn drwa rant dan Jannat. Ekout sa hadis, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, konsernan enn dimoun ki finn mor shahid, li finn mor martirize dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, li finn mor lor later de jihad, answit li viv, le Profet alayhi salam donn enn exanp, answit li viv enn kou, li remor, li re-et tie, li reviv ankor pou enn deziem kou, answit li re-et tie pou enn trwaziem kou, li reviv ankor, vedir an trwa repriz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, malgre ki sa dimoun la finn gagn sa kalite lamor la, le Profet alayhi salam dir ki sa dimoun la, li napa pou rant dan Jannat osi lontan ki so det napa et ranbourse. Sa se lexanp enn martir. Enn martir, bann frer, enn dimoun ki finn mor shahid lor terin de batay kont bann kafir. E dan lot hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn kontrakte enn det e ki li ena lintansion pou li ranbours sa det la, e li fer sa zefor la pou li ranbours so det, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li pou li ranbours so det. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit li, natirelman, li bizin fer zefor pou sa, e Allah subhanahu wa ta'ala pou diriz li e pou fasilit li ver ranboursman de sa det la. Sa vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit semin sa dimoun ki ena sa lintansion la pou li ranbours so det, di moman ki li fer natirelman tou so mie posib, li fer tou bann zefor, li pas atraver tou bann rezon, e finalman li plas so konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala, a se moman la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit so semin pou li rann so det. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, tandis ki selwi, kan li pran sa det la, li fer gaspiyaz, li azir avek pert, e sa ki finn provok so prop pert an dizan, li dir koumsa, mwa, mo pa pou ranbours mo det, mo pou pran mo letan, li kapav ranbourse mintnan, me selman li prefer sa ki mwin inportan lor sa ki plis inportan. Plis inportan pou li dan sa sitiasion la, li rann so det, tandis li al get bann kiksoz, li al okip avek bann kiksoz ki mwin inportan, kouma par exanp, li kapav ranbours so det dan 3 mwa, me selman li dir, abe mwa, mo anvi sanz mo meb dan lakaz. Malgre ki li ena boukou det, alor ki arive, li azout det lor det, li tap pil, li ale mem. Me selman li finn oubliye ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki lam, nafs enn krwayan, li sispandi avek so det ziska ki li ranbours so det. La, li vinn enn pwa lour pou limem, sa dimoun la. Kan li mor, e li vinn enn pwa lour pou so lafami, li vinn enn pwa lour pou so kominote, parski si li mor, alor kisannla ki pou ranbours sa det la? So bann pros pou bizin lerla galoup adrwat e agos pou kapav ranbours so bann det. E sa kou la, si sa bann pros fami la, zot gagn traka, zot kapav fer sa zefor la, me selman si zot pa gagn traka, zot pa kas latet, ki arive? Dimoun la, li kontign gagn azab, li kontign gagn pinision dan so kabar, e petet, arive, li kapav finn pran kas prete avek enn kikenn, me selman, zame li finn inform sa. Zame li finn ekrir sa kelkepar, e so fami napa kone. Oubien so bann pros napena din, sa bann la pa kas latet, abe ki pou arive, bann frer e ser an Islam? Petet ziska zour Kiyama, so lam pou res sispandi. Petet so lekor pou brile ziska Kiyama. Li pa enn ti zafer sa. Li pa enn ti zafer, bann frer e ser an Islam, konbien dimoun dan sa leta la, e sela li finn vinn enn labitid. Kifer? Parski Shaytan finn anbelir pou zot, zot bann aksion. Shaytan so travay sa, Allah dir, "وزين لهم الشيطان أعمالهم." Sertennman, Shaytan, li anbelir bann aksion, li anbelir aksion bann dimoun. Allah dir ankor, "وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Allah pe dir, zot panse ki li pena linportans sa. Li enn kiksoz tigit, li enn kiksoz ki li minim, li enn kiksoz pena linportans. وهو عند الله عظيم, me selman, li ena gran linportans. Li ena gran linportans kot Allah subhanahu wa ta'ala. Li enorm opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe koz, bann frer e ser an Islam, konsernan ou fitir. Nou pe koz konsernan ou lamor. Nou pe koz konsernan ou sitiasion dan ou kabar. Nou pe koz konsernan Qiyama. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anvway Malakul Maut, li pou anvway anz de lamor pou li pran ou lavi, e ou napa pe kas latet avek tou sa bann realite la ki Allah pe inform ou atraver so liv, e le Profet alayhi salam pe inform ou atraver so sunna, atraver so tradision. Alor, ou pou soufer, ou pou soufer, bann frer e ser an Islam, si ou ena det ki ou napa finn ranbourse. Aret zwe avek sa, parski li pa enn badinaz sa, lasitiasion li seryez, bann frer e ser an Islam. Konbien dimoun finn fer det avek labank, par exanp, e sa kalite det la, li haram, parski ena lintere ladan. E lintere, enn gran pese dan Lislam ki kondane par Allah dan Koran e dan Hadith. E apre, sa dimoun la nepli kapav ranbourse. Vwala ki arive, ena bann sitiasion kot labank sezi so lakaz ki finn met an gaz, par exanp. Alor, li pey lakonsekans dan sa dunya mem, dan sa dunya la mem, avan ki li zwenn Allah dan axirat. Donk, per Allah, bann frer e ser an Islam, gagn taqwa, gagn lapiete pou Rabbul Alamin. Per Allah subhanahu wa ta'ala ki pe get nou toulezour, gramatin ziska tanto, tanto ziska gramatin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk, li finn dir dan hadith ki nou finn mansione, selwi ki fer zefor pou li ranbours so det, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li, Allah pou siport li, Allah pou soutenir li pou li ranbours sa det la. Tandis ki selwi ki gaspiy sa det la, li perdi sa larzan la, li depans sa larzan la, li napa oule ranbours sa larzan la intansionelman, Allah subhanahu wa ta'ala pou kit li. Allah subhanahu wa ta'ala pou lav lame avek li, pou abandonn li. Allah subhanahu wa ta'ala pou azir de la mem sort ki sa dimoun la finn azir. Sa se bann dimoun ki dir, alor li pa grav sa. Li pa grav si mo ena bann det e mo pou ranbourse apre, oubien mo napa pou mo ranbourse, pou mwa mo pa kas latet. Bann frer e ser an Islam, kone ki Jibril, Jibril alayhi salam, li finn anpes Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer namaz janaza pou bann dimoun ki ti mor avek det. Rapel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li dir ninport kisannla ki mor e li ena 1 dinar oubien 1 dirham, ou finn pran sa det la avek enn mizilman oubien avek enn non-mizilman, napa dir ki sa, li enn kafir sa, li enn non-mizilman sa, li pa grav. Eski Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, li finn otoriz ou pou oprim bann kafir, pou fer linzistis anver bann kafir, pou azir avek mesanste anver bann kafir? Zame. Enn zour, enn janaza, enn mayat ti pe traverse. Sa dimoun ki finn mor la, sete enn Zwif sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn diboute. Le Profet alayhi salam ti pe asize, li diboute par respe, par respe. Allah subhanahu wa ta'ala dayer finn dir, "Wa laqad karramna bani Adam." Allah dir, nou finn onor bann zanfan Adam. Nou finn onor bann zanfan Adam. Ninport ki li ete, li kapav enn mizilman, li kapav enn non-mizilman, se enn zanfan Adam, nou finn onor li. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, enn Zwif sa. Enn Zwif sa." An dot mo, kifer to'nn diboute? Enn Zwif sa. Le Profet alayhi salam finn reponn, li dir, "Eski se ne pa enn nafs, se ne pa enn lam sa?" Get linportans, get linportans ki enn krwayan bizin done a ninport ki lam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, bann frer e ser an Islam. Nou bizin respekte le mizilman e nou bizin respekte le non-mizilman egalman. E ou napa gagn drwa manz larzan de fason haram, li apartenir a enn mizilman oubien enn non-mizilman, sa larzan la, ou napa gagn drwa manz li dan enn fason haram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ninport kisannla, nou pe repet sa hadith la, ki mor e li ena 1 dinar oubien 1 dirham de det, zour Qiyama, kot napena dinar e napena ni dirham. Zour Qiyama pa pou ena larzan, pa pou ena sa bann ki apel dolar, roupi, et cetera. Abe, kouma dimoun la li pou ranbourse? Kan inn ariv sa moman la, kouma li pou ranbours sa larzan ki li ti dwa la? E li oblize ranbourse. Li oblize ranbourse parski se hak sa lot dimoun la, sa li dwa li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? Allah subhanahu wa ta'ala pou pran so bann bon aksion, si li ena. Si li ena sa osi, bann bon aksion, e pou met lor kont de sa dimoun ki li dwa la. Dan dunia, nou bizin fer boukou zefor, nou gagn boukou difikilte pou akimil bann bon aksion. Epi, eski nou sir, sipa Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann bon aksion ki nou fer? Petet, nou fer bann pese. Nou fer bann pese ki anil nou bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah pli kone. Ena dimoun, telman zot finn fer dimal a bann dimoun, telman zot finn koz dimoun deryer zot ledo, telman zot finn kokin dimoun, telman zot finn fer linzistis avek dimoun, e zour Kiyama, zot pou vini san okenn bon aksion dan zot balans, san okenn bon aksion lor zot kont. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala napa oule sa kalite sitiasion la pou nou. Kone bann frer e ser an Islam ki Allah napa oule sa kalite sitiasion la pou nou. Ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam napa oule sa kalite sitiasion la pou nou. Akoz samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou kont sa bann kitsoz la pou nou pran nou prekosion, pou nou pran nou prekosion. Li dir mem 1 dirham, mem 1 roupi, mem 1 dinar, me selman, malerezman, ki boukou dimoun napa kas latet. Me selman, boukou dimoun dan linsousians. Me selman, boukou dimoun dan laneglizans. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة، وهم في غفلة معرضون. Allah pe dir ki regleman di kont pe vini la. اقترب, pe aprose. Pe aprose pou bann dimoun, nou tou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou ena pou dibout lor lesplanad, kot ena pou regle kont. Allah dir, me selman, وهم في غفلة, bann dimoun dan linsousians, bann dimoun dan laneglizans, bann dimoun lwin avek lezansegnman de Lislam. Alor, zot detourn zot, Allah dir, وهم في غفلة معرضون, dan enn ghaflat, dan enn insousians, dan enn neglizans, zot pe detourne, zot pe detourn, zot pe detourn depi sa realite ki nou bizin fer fas. Larealite ki pe vinn devan nou, larealite de lamor, larealite de kabar, larealite de akhirat. Allah dir ankor, قد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Allah pe dir, to'nn res indiferan avek laneglizans, linsousians a sela. Ebien, Allah dir, azordi nou lev to vwal. Donk, zour Kiyama, فكشفنا عنك غطاءك. To ti res insousian konsernan zour Kiyama. Azordi nou lev sa vwal ki ti pe vwal to figir la. To pa ti pe trouv laverite. فبصرك اليوم حديد. Alor to vi, azordi li persant, to pou trouve. To pou trouve pena okenn vwal. Bann frer e ser, nou retourn a sa hadis la. Si dimoun la, dimoun ki andete la, li pena bon aksion, oubien so bon aksion finn epwize. So bon aksion finn epwize parski enn bann dimoun inn met lalinn. Bann dimoun ki li finn fer zot ditor. Enn deryer lot pe reklam zot hak zour Kiyama. Alor pe tir mem dan bon aksion la, nepli ena aster, tou inn fini. Pena nanye lor so kont. Alor ki pou arive? Pou pran depi move aksion de sa dimoun ki li dwa la, e pou zet sa lor li, answit pou zet li dan dife lanfer. Nou demann Allah proteksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone osi ki ena dimoun pou vini avek bann montagn de bann bon aksion, bann montagn de bann bon aksion, me zot pou retourne, zot pou reparti avek bann montagn de move aksion. Nou demann Allah proteksion. Enn dimoun, ena dimoun ki dwa bann dimoun, oubien zot dwa bann institision ki finn ofer zot bann sertenn servis, zot pa'nn peye, zot dwa. Dimoun la, li panse li pli malin, li, li pa pey sa dimoun la oubien sa institision la, me selman kan zour Kiyama pou vini, li pou gagn sok. Li pou gagn sok, ler la pou tro tar. Allah subhanahu wa ta'ala pou gete kisannla ki ti pli malin. Regle ou kont, bann frer e ser, regle ou kont avan ki li pou tro tar. E le regre napa pou benefisie ou dan nanye. Linportans de bann det, li finn atenn enn degre ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan det dan Koran, dan plizier ayat. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ordonn nou pou nou ekrir li, pou nou met li an ekri, pou nou met li nwar lor blan, sa det la, konbien nou pran, kisannla nou pran, kan nou pou rande, et cetera. Parfwa, si ou dir dimoun la, abe vini, nou ekrir sa det la lor enn papie e nou pran de temwin, kouma Allah dir, li dir ou koumsa, abe ki to pe krwar, mwa enn voler mwa, to pena konfians dan mwa, mo pa konn twa depi lontan. Non, mo frer, non, mo ser, se ou din ki ansegn sa. Se Allah ki ansegn sa. Se Koran ki ansegn nou sa. Insan, khuliqal insanu daifa. Insan, li finn et tre feb e li kapav oubliye avek letan. Petet, ou kapav arive dan sa lepok la ou onte pou demann dimoun la sa larzan la. Petet ou kapav ena enn laenn kont sa dimoun la, petet li pa oule ranbours ou osi, petet ou kapav gagn problem, ena bann kerel, ena bann divizion, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, fer atansion, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru, inna Allaha ma'as sabirin. Allah pe dir, napa diskite. Napa kerele, napa divize, sinon ki arive, zot pou flesir, zot pou afebli. Wa tadhhaba rihukum, e zot pou perdi zot lafors. Zot pou perdi zot lafors, si ena tirayman, si ena kerel, si ena lager, si ena dispit, si ena diskision, si ena divizion, alor nou afebli. Allah dir, alor, wasbiru, fer sabar. Pran pasians, inna Allaha ma'as sabirin. Anverite, Allah, li avek bann dimoun ki ena pasians. Allah avek bann dimoun ki pran pasians. Allah subhanahu wa ta'ala, li kont ladivizion. Allah, li kont kerel. Allah, li kont lager e li finn met tou mwayin sir plas pou nou pa divize. Tou bann prekosion finn fini pran. Si vreman nou oule swiv nou din, nou oule swiv lezinstriksion d'Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, nou pa gagn problem. E parmi sa bann mwayin la, se ki nou bizin met li an ekri, nou bizin met li an ekri, mem si enn som minim. Kouma Allah dir, nou pou trouve, parski se enn prev sa kan li an ekri. Bann institision banker, kontrole par bann Zwif, ki zot, zot met tou an ekri, kouma nou kone. Aster ou mizilman, ou ki pe swiv ou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou napa pe swiv lord ou Kreater ki explik nou dan Koran, inshallah, nou get sa dan deziem khoutba. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah wa atubu ilayh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan finision soura Al-Baqara, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. Allah pe dir, e bann ki ena iman, kan zot fer enn det, zot kontrakte enn det a enn eseans determine, alor met li an ekri. Met li an ekri e ki enn kikenn ekrir li, enn skrib ekrir li ant zot, an tout zistis, enn skrib, li napa, fode pa li refize pou li ekrir selon seki Allah finn ansegn li, alor ki li ekrir, e seki le debiter dikte, vedir dimoun ki pe pret larzan la, li dikte li, alor ki li per Allah so Rob, e li pa diminie nanye ladan, li met li zis kouma bizin mete. Li pa diminie enn sou, li pa ogmant enn sou. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. Allah pe kontign dir, si sa debiter la, sa dimoun ki pe prete la, li enn dimoun ki, kouma dir, li enn gaspiyer oubien li feb. ولا يستطيع أن يمل, li inkapab pou dikte limem, alor ki so reprezantan dikte an tout zistis, alor Allah dir apre sa, pran de dimoun kom temwin. Pran de temwin parmi zom, a defo de de zom, si pena de zom, alor enn zom e de madam pou sifi. Parmi bann dimoun ki zot satisfe kom temwin, an sort ki si, kouma dir, enn madam ladan, li egare, li oubliye, alor lot la kapav fer li rapel. Allah kontign dir, ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. Allah pe dir ki sa bann temwin la, fode pa zot refize kan apel zot pou temwagne. E fode pa zot fatige pou ekrir ladet, ensi ki so term, swa li tiginn oubien li boukou. Lasom li tiginn oubien li boukou. Alor Allah dir li pli ekitab opre d'Allah e pli drwat pou bann temwagnaz e pli siseptib dekarte bann dout. Pou nou termine, bann frer e ser an Islam, mo ena trwa rekomandasion avan ki nou termine, inshallah. Premie rekomandasion, ekrir seki nou apel wasiya, ou wasiya, ou testaman, e kit li avek omwin de dimoun ki ou ena konfians lor zot, ki pros avek ou, enn dimoun de konfians tel kom ou madam, oubien ou misie, bann ser. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn interdi nou pou nou dormi plis ki de ou trwa lanwit san ki ou ena ou testaman akote de ou. Biensir, nou ena boukou bann kiksoz pou rekomande, tel kom bann det nou finn dir, li obligatwar. E si ou pa finn met sa an ekri, ou pa finn ekrir li, kouma li arive, pli tar sa det la, ou fami pou kone? Nou finn dir ena bann sitiasion parfwa, ena dimoun kapav finn pran larzan prete, so fami pa kone mem, alor pa finn ranbourse, e get konsekans dan kabar e dan axirat. Donk, li obligatwar pou ekrir, e si ou ena enn det, ou kapav ranbours li rapidman, alor ranbours li, debarase avek sa det la. Petet ki ena bann det ki ou finn fer, e bann fami pa kone ziska zour Qiyama, sa osi, alor ou pe gagn pinision dan ou kabar. Epi, azordi zour, ena boukou bann inovasion, malerezman, ki pe propaze dan din. Alor, atraver testaman, kapav donn instriksion a ou prop fami, pou zot pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. E bann bida ki dimoun fer, par exanp, dan kabrastan, et cetera. Alor, osi, si ou ena enn don pou fer a enn kikenn ki napa eritie, alor, fodre pa ki depas enn tier dapre sharia de ou rises, parski leres li pou leritaz. Deziem konsey, kontrakte enn det si vreman ou dan lebezwin, sa li pa haram, me pa fer li pou nanye. Nimero 3, dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, si enn dimoun ena det e dimoun la dir, "Allahumma kfini bi halalika an haramik." Enn dwa ki demande, "O Allah, fer ki le halal li sifi pou mwa e elwagn mwa du haram." E li dir, "Wa aghnini bi fadlika an man siwak." E anrisi mwa par to faver, o Allah, san ki mo ena pou demann dimoun. Alor, si ou dir sa dwa la, inshallah, Allah pou ed ou pou ranbours ou det. E si ou swiv sa trwa rekomandasion la, bann frer e ser an Islam, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pou reprezant enn gran koz, rezon ki ou pou et prezerve, inshallah, depi enn gran pinision lor dunya, dan ou kabar e dan axirat. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.